«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Приговор. Хөкөм. Отмена приговора. Хөкөмдө юҡҡа сығарыу. Отмена приговора. Хөкөмдө юҡҡа сығарыу. Общественнику из Башкортостана отменили приговор за репост. Башҡортостанда йәмғиәт эшмәкәренә репост өсөн ҡаралған суд хөкөмө юҡҡа сығарылған. Общественнику из Башкортостана отменили приговор за репост. Башҡортостанда йәмғиәт эшмәкәренә репост өсөн ҡаралған суд хөкөмө юҡҡа сығарылған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».